Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatil qabul. Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Summa ila rahi jami' ahli baitil kiram wa sahabah wal qarabah wa tabi'in tabi'ina ila yaumiddin. Khususan ila ruhi Sayyidina Hasan al-Basri wa Sayyidina Junaid al-Baghdadi wa Sayyidina al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa Sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa Sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Madani wa Khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Banjari wa Syekhina Murabi Rahana Mursyid Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulima fur'ihim. ثم إلى روح جميع مشايخنا معلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشنا وتغشم برحمة والمغفرة وعلى كل نية صالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. فإن أردت النوم فتوضأ أولا ثم توسد على يمينك مستقبل القبلة ثم كبر الله تعالى 34 وسبحه 33 واحمده 33 ثم قل اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك اللهم إني لا أستطيع أن أبلغ ثناء عليك ولو حرصت ولكن أنت كما أثنيت على نفسك اللهم باسمك أحيا وأموت. Fa'in aradtan nauma, maka apabila menghendaki engkau akan tidur, fatawadda awalan, maka berudulah pertama-tama, summa tawassad ala yaminika, kemudian berbantallah, berbaringlah di atas bantal, ala yaminika, atas kanan engkau, mustaqbilal qiblati, hal keadaan engkau menghadap kiblat. Kita masih lagi mempelajari tentang bacaan-bacaan, zikir-zikir, doa-doa di dalam beberapa keadaan, di dalam segala peristiwa. Nah, sekarang kita sampai kepada keadaan hendak guring. Jadi apa bacaan-bacaan yang perlu kita baca ketika kita hendak guring. Fa in aradtan nauma, maka apabila engkau menghendaki tidur, fatawadda awalan, maka beruduklah pertama-tama. Tentunya inilah apabila kita batal uduk. Nah, lalu disunatkan untuk kembali beruduk. Jadi maksudnya seandainya kita kada batal uduk, tuntung beisa misalnya, tuntung sambahyang dan lain-lain, dan kita kada batal lagi, ya kada perlu diulang, boleh aja sudah, asih aja memakai uduk nang terdahulu. Dan cuma kalau kita batal uduk kita, maka hendak guring itu disunatkan untuk beruduk, supaya kita guring itu dalam keadaan suci. Dan uduk nang ini tadi kada bebetalan lagi, kayak itulah istilahnya, itulah. Jadi walau misalnya napa tahayut lawan bini misalnya, atau lawan laki, yang kada bapak itu.
Jadi berwudulah pertama-tama, kemudian summa tawassad. Tawassad itu asalnya itu berbaring di atas bantal. Wisadah itu bantal. Ala yaminika, atas kanan engkau. Maksudnya kanan engkau itu kanan di bawah, kiri di atas. Jadi behiring guring kita ta. Kanan di bawah, kiri di atas. Kaya itulah cara guringnya Rasulullah, dan bahkan kaya itulah cara guringnya nabi-nabi. Secara kesehatan pun itu cocok juga kayak itu, karena apa ngarannya jantung kita itu di sebelah kiri. Jadi ketika kita guring kalau kiri di atas, nah maka jantung itu tak ke atas, kada tindih oleh organ-organ dalam kita nang lain. Amunnya kita tindih kiri maka jantung jadi tak ke bawah. Anta tindih napa apakah lagi di atasnya ada hati, ada paru-paru dan lain-lain. Nah, jadi mungkin ada menyebabkan terlalu berat karena tugas jantung. Ini hendak memompa darah ke seluruh tubuh, menyampaikan oksigen ke seluruh tubuh, sementara ini ditindih. Nah, jadi mungkin itu, dan ujar tuh itu lebih mudah juga untuk bangun, lebih mudah untuk bangun tengah malam. Cuman yang jelas tadi kayak itu mengingatkan kita adalah kelakuan Rasulullah kayak itu, dan kayak itulah kayaknya kita di dalam kubur. Nah, jadi ini diantaranya juga itulah guring kita malam hari itu mengingatkan kita di dalam kubur. Karena sebenarnya guring itu boleh aja disebut adingnya mate. Jadi ada mate, nah itu nang asli. Jadi model kayak apa adingnya lah tadi latihan-latihan. Untuk mate itu tadi ya guring tadi, jadi guring itu atau setengah mate lah, karena orang guring kan kada sadar lagi, kada tahu apa-apa lagi, kada tahu apa yang terjadi di sekelilingnya, jadi mirip-mirip. Jadi itu mengingatkan, jadi makanya karena perlu waktu kita guring itu diantaranya kita mengingatkan mate. Jadi tadi bersuci sudah model kayak orang mati masuk kubur itu dimandii, diudui, dimandii. Nah kita minimal tadi berudu sudah. Lalu kayaknya kita berzikir, beristighfar dan lain-lain. Fa in aradta nauma fatawadda awalan. Jadi pertama-tama tadilah berudu. Kemudian nang kedua guringnya ke kanan, bahkan nang ketiga mustaqbilal qiblah, menghadap kiblat. Nah amunnya kawa dikumpulkan dua macam ini, dua macam ini yaitu kanan di bawah, kiri di atas, sekaligus menghadap kiblat. Amunnya kawa kayak itu. Tetapi ketika kita kadang-kadang kadakawa menggabung keduanya, karena ranjang kita andaknya kada pas kayak itu, ketika kita tindih kanan malah kiblat di manakah kayak itu andaknya kada pas. Maka bilanya sudah nang kayak itu napa nang penting kanan di bawah. Jadi itu lebih utama daripada misalnya kayaknya kita menghadap kiblat lalu tahalang ke manakah atau kiri di bawah. Misalnya untuk menghadap kiblat utamakan kanannya tadi di bawah, itu nomor satu. Jadi kesampurnaannya bila inya kawa tadi nang ketiga, bilanya kada kawa nang ketiga ini kawa aja kita tinggalkan. Belain kalau kita berabah di lantai aja, ditikar aja, terserah kita hendak menghadap kemana-mana. Nah kalau kayak itu pilih menghadap kiblat. Tapi kalau sudah ranjangnya sudah berandak ngalih diputar-putar lagi, apa arah rumahnya sudah tatap kayak itu pang lagi, maka seadanya lah masalah hadapnya. Jadi tiga macam tadi adalah nang pertama berudu, kemudian nang kedua kanan di bawah kiri di atas, tidurnya miring, kemudian namunnya kawan nang ketiga menghadap kiblat. Nah summa kemudian kabbirillahi ta'ala arba'an wa salasina, bertakbirlah kamu kepada Allah sebanyak 34 kali. Nah nang ini juga nih lah boleh aja karena tak paling-paling kita patuh subhanallah berdahulu, silahkan kada apa-apa. Kalau Imam Ghazali di sini sidin Allahu Akbar berdahulu, jadi Allahu Akbar 34 kali.
Hanyar imba itu subhanallah wasabbihu salasan wasalasin, hanyar subhanallah 33 kali, hanyar wahmadhu salasan wasalasin, hanyar alhamdulillah 33 kali. Walhasil totalnya 100 kali. Jadi kalau misal kita hendak berdahulu subhanallah 33, alhamdulillah 33, hanyar ditutup Allahu akbar 34, boleh aja juga. Hendak Allahu akbar berdahulu 34, hanyar subhanallah 33, alhamdulillah 33, boleh aja juga. Walhasil ini adalah amalan yang ditinggalkan, diajarkan oleh Rasulullah kepada Sayyidina Ali dan Siti Fatimah radhiyallahu anhum. Itu bila hendak kuring baca nang 33, ujar Sayyidina Ali sejak dilajari oleh Rasulullah itu nah. Nya asalnya kayak itu. Ada orang bepandir lah lawan Siti Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Rasulullah ini ada beisian budak, hanyar dapat budak. Jadi ujar orang, coba ikan minta datangi Rasulullah, datangi Abah, minta budak itu nyaman kada tapi uyuh begawian. Lalu didatangi oleh Siti Fatimah, sekalinya kadada budaknya tadi antah sudah dijual Nabi atau memang dasar kadada, wallahu alam, walhasil kada dapat. Lalu bulikah? Lalu malam harinya sekalinya Rasulullah datang ke rumah Siti Fatimah lawan Sayyidina Ali tadi. Ujar Sayyidina Ali, kami sudah berbaring hendak guringan datang Nabi, aku hendak bapuat kada dibarakan Nabi, biar aja berabah aja Nabi. Lalu duduk Nabi di antara dua orang itu tadi. Lalu ujar Nabi, ada yang lebih baik daripada beisian khadim, beisian pembantu. Yaitu ini tadi, bacalah sebelum guring tadi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34 dalam satu riwayat yang lain 33 juga. Ujar Sayyidina Ali, sejak saat itu aku kada pernah meninggalkan bacaan ini lagi. Sampai ada orang bertakon nang di waktu perang Siffin kayak apa malam harinya masih pian bacalah, masih. Ujar Sayyidina Ali, aku kada pernah meninggal lagi. Jadi ini bagus tadi bacaan ini tadi bila kita hendak guring pamulaan nang dibaca ini Allahu akbar 34, subhanallah 33, alhamdulillah 33. Sumakul, kemudian baca lagi sambungannya pula. Ini hendak kalau cara Imam Ghazali itu, iya tadi Imam Ghazali itu ketujuh banyak bacaan macam-macam amalan-amalan sidin. Kalau bacaan berikutnya ujar Imam Ghazali, baca Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udzu bika minka. Allahumma inni la astati'u an ablugha sana'an 'alaika walau harastu walakin anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma bismika ahya wa amut. Paling-paling biasa kita anak-anak dilajari ini di sekolahan. Tapi bacaannya kadang-kadang dipaling bismika Allahumma ahya wa amut. Ada lagi bacaannya bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Sama aja tolah, aku kurang lebih aja. Maksudnya sama aja, ya Allah dengan nama Engkau aku hidup dan dengan nama Engkau aku mati. Untuk yang lebih sempurnanya lagi ditambahi pulang Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabba kulli syai'in wa malikahu faliqal habbi wan nawa wa munzilat taurati wal injili wal qur'ani a'udzu bika min syarri kulli dzi syarrin wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhum bi nasiyatiha antal awwalu falaysa qablaka syai'un wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'un wa antal zahiru falaysa fawqaka syai' wa antal batinu falaysa dunaka syai' iqdi annid daina wa aghnini minal faqar. Jadi bagus inilah doanya diantaranya iqdi annid daina wa aghnini minal faqar. Iqdi annid daina artinya napa lunasi daripada aku akan segala hutangku dan kayakan aku daripada kefakiran. Jadi ini bagus doa supaya terbayar hutang, supaya kita sugih. Allahumma innaka khalaqta nafsi
wa anta tatawaffaha, laka mamatuha wa mahyaha. Allahumma in amattaha faghfir laha wa in ahyaitaha fahfazha. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Bismika rabbi wada'tu jambi faghfir li zambi. Allahumma qini azabaka yauma tajma'u ibadaka. Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu zahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika. Amantu bi kitabika alladzi anzalta wa nabiyyika alladzi arsalta. Wa yakunu hadza akhiru du'aika, dan adalah ini sebagai terakhir daripada doa engkau. Nah, lalu imba itu berzikirai lagi sampai taguring. Faqad amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidzalika. Wal yaqul qabla dzalika. Nah, sebelum ini bacaan terakhir berarti inilah Allahumma ayqizni fi ahabbi sa'ati ilaika wasta'milni bi ahabbil a'mali ilaika. Tuqarribuni ilaika, kada berbuat allati lah, kadang-kadang ada nama buat allati tuqarribuni ilaika zulfa wa tubaiduni min sakhatika bu'da. Ini anulah, ini doa supaya kita tabangun malam hari untuk beribadah. Jadi Allahumma aiqizni, ya Allah bangunkan aku, fi ahabbis saati ilaika, pada waktu yang paling engkau sukai. Jadi malam itu jam berapa Allah paling katuju kita beribadat, dibangunkanlah oleh Allah sebelum jam itu. Jadi kalau malam itu tak karena sampat bangun, oh berarti bagus. Jadi wayah apa aja bangun, sudahlah bangun, baudu, beribadatlah lagi sembahyang. Kadang-kadang bisa jam 2 tak bangun, bisa jam 3 tak bangun, bisa jam 4, insya Allah tak bangun seorangnya tanpa alarm. Nah, jadi ini alarmnya sudah dua ini tadi dibangunkan Allah. Cuma sudah dibangunkan tadi tak bangun, jangan guring pulang kayak itu tulahnya. Biasanya banyak bangun melihat jam 2 hanya paling membujurakan salimut aja lagi guring pulang. Kada kayak itu. Ya Allah bangunkan aku pada jam nang terbaik, nang engkau paling suka, nang di situ adalah waktu mustajab dan seterusnya. Jadi ketika kita tak bangun itu Allah membangunkan melewati malaikatnya kah, siapakah? Lalu kita bangun, lalu kita beribadah kepada Allah. Allahumma aiqizni, ya Allah bangunkan aku fi ahabbis saat, pada jam-jam yang paling, pada waktu-waktu yang paling engkau sukai, ilaika kepada engkau. Kemudian doa berikutnya wasta'milni bi ahabbil a'mal ilaika. Dan gunakanlah aku, tolongilah aku mengerjakan sepengernya amalan yang paling engkau cintai juga pulang. Jadi karena dirasakan napa nang asa, nang rasa tabuka hati, ada kapingin baca Quran, ayo baca Quran, kapingin baca dalail silahkan, kapingin baca istighfar silahkan, dan seterusnya. Atau kapingin hendak sembahyang aja pulang, mbahnya salam berdiri pulang, terserah aja, rasakan, karena itulah berarti amal nang paling dikatujui Allah pada saat itu. Cuma ini perlu latihan inilah untuk membiasakan dahulu, biasakan walau sedikit saja tadi sembahyang mungkin 2 rakaat lah dahulu, kalau perlu sembahyang tobat dahulu, karena tambahi sembahyang witir pulang, baca Quran salambar 2 lembar dahulu, dan seterusnya kayak itulah nang lain-lain. Sampai karena kita terbiasa bangun malam, supaya nang penting benar itu napa istiqomah. Ingatakan bangun malam itu adalah kebiasaan daripada para orang-orang soleh. Nabi, sahabat-sahabat, tabi'in dan salafus soleh itu adalah membiasakan bangun malam. Jadi ini doanya tadi minta bangunakan. Wasta'milni bi ahabbil a'mal ilaika, dan pergunakanlah badanku ini untuk mengerjakan amalan yang paling engkau senangi. Tuqarribuni ilaika, yang mendekatkan aku kepada engkau, zulfa sedekat-dekatnya.
wa tubaiduni min sakhatika, dan yang akan menjauhkan aku daripada kemurkaan engkau dan sejauh-jauhnya. As'aluka, dan aku akan meminta kepada engkau, fatu'tiani, maka engkau beri, wa astaghfiruka, dan aku meminta ampun kepada engkau, fataghfirali, wa ad'uka, dan aku akan berdoa kepada engkau, fatastajibali, maka engkau akan mengabulkan doaku. Fa idza staiqazta, maka apabila engkau terbangun, min naumika, indas sabah, pada pagi hari, faqul. Nah, jadi ringkasnya taguring sudah nilah, atau tadi tutuplah dengan berzikir, baik di muntung atau di hati sampai kita taguring. Nah, lalu kayaknya ketika kita tabangun, jam berapapun tabangun tadi, nah itu nang pertama-tama bacalah pulang alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asbahna wa asbahal mulku lillah wal azamatu was sultanu lillah wal izzatu wal qudratu lillah. Asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikal masir. Allahumma inni as'aluka an tab'asana fi hadzal yaumi ila kulli khairin wa na'udzubika an najtariha fihi su'an aw najurrahu ila muslimin fa innaka qulta wa huwa alladhi yatawaffakum bil laili wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar summa yab'asukum fihi liyuqda ajalum musamma. Allahumma faliqal isbahi wa ja'ilal layli sakanan wasyamsa wal qamara husbanan. As'aluka khaira hadzal yaumi wa khaira ma fihi wa a'udzu bika min syarrihi wa syarri ma fihi. Bismillah, masya Allah, la quwata illa billah. Bismillah, kada diulangi lagi lah bismillahnya, langsung masya Allah aja. Masya Allah, kullu ni'matin min Allah. Masya Allah, al khairu kulluhu biyadillah. Masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Rabbana alaika tawakkaltu wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Wa idza amsa, apabila sore hari, ini maksudnya sore hari inilah kita guring siang. Kita guring siang, lalu terbangun, lalu kita baca doa ini. Nah, itu diganti asbahna diganti dengan amsayna. Nah, apalagi wa ilaikan nusyur diganti wa ilaikal masir. Insyaallah itulah kalau kita nilai mengamalkan ratib al-haddad ataupun wirdul latif itu sudah terkumpulan amalan-amalan ini tadi. Nah, jadi makanya tak bagus benar kalau kita mengamalkan wirdul latif, al-wirdul latif. Dan susunan Habib Abdullah Al-Haddad itu nang ditinggali lah oleh guru kita di Sakumpol. Nah, itu dia pagi-pagi, sore-sore. Nah, dan sudah tinggal membacanya aja lagi, paling-paling ya tadi merubah asbahna amsayna ini tadi. Nah, itu tak kumpul kita masuk kebanyakan bacaan-bacaan nang di sini tadi sudah masuk aja sabujurannya di situ. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Wa idza amsa qala dzalika ila annahu yaqulu amsayna wa yaqulu ma'a dzalika a'udzu bikalimatillahi tammati wa asma'ihi kulliha min syarri ma zara'a wa bara'a wa min syarri kulli dzi syarrin wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Nah, ini bacaan
handak guring, bacaan bangun guring. Wa idza nadhara fil mir'ati. Nah, ini kita berpindah pulang, jadi habis sudah bacaan itu. Ini bacaan ketika bercermin. Jadi bila kita bercermin maka berapa kali kah sehari bercermin? Satu motomat bercermin, baju bercermin, salawar bercermin, bakupiah bercermin, apalagi binian berpupur, macam-macam. Nah, bacaannya ini jangan kayak bacaan orang bahari bacaannya porsinupor aja. Pastilah baguyangan. Bila aku berpupur si anu karindangan aja. Nah, itu kada usah, itu bid'ah. Ini bacaan nang bujur, nang dilajari di dalam agama kita. Napa bacaannya? Alhamdulillahilladzi sawwa khalqi fa'adalah. Wa karrama surata wajhi wa hassanaha wa ja'alani minal muslimin. Kayak itulah. Ada nah handap lagi, Allah maka kama hassanta khalqi fa hassin khuluqi. Nah, itu nah handap, ini nang panjang nah ini. Bacaan-bacaan itulah kalau hendak nang tahandap itu anu ambil di azkar Imam Nawawi itu nang tahandapnya ada di situ. Dan kalau di dalam Imam Ghazali ini nang panjang-panjangnya. Wa idza ishtaraita khadiman aw ghulaman aw dabbatan fakhudh bi nasiyatiha. Apabila engkau membeli seorang khadam atau budak atau binatang, ini bahari panglah budak lah, wah ini kada ada lagi nih. Cuman ini bisa dipakai lah, gasan babini ini bisa dipakai lah, nah hanyar kawin nih. Jadi hanyar kawin itu bumbunan bini atau di japai di pinggute malam pertama. Nah, ini bacaannya nah. Atau kita nukar binatang kayak itu aja tadi, nukar kuda, nukar sapi, nukar unta kisahnya. Nah, itu bila sudah ditukari tadi dipegang ubun-ubunnya nasiyah. Lalu bacaannya ini nah. Allahumma inni as'aluka khairahu wa khaira ma jubila alaihi wa a'udzubika min syarrihi wa syarri ma jubila alaihi. Nah, tapi bisa juga kalaunya bibinian tadi diganti. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubila alaiha. Atau kalau di kitab nang lain kada ingat telah di kitab menapa itu jabal tahu alaiha. Nah, jadi ini bacaan ulun biasa ditakoni orang orang anak kawin, napa aja bacaan nah bacaannya ada ini. Bacaan gesan japai bumbunan bini tadi nih malam pertama. Ini nang belum bisa aja nang sudah tua-tuan japai bahasa dari kada tahu jana nih hanyar tahu ayo japai bumbunannya bacaan. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubila alaiha, atau wa khaira ma jabal tahu alaiha. Bisa kayak itu telah wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jubila alaiha. Nah, kayak itu bacaan. Maksudnya mudah-mudahan diberikan Allah segala kebaikan nang ada dan dijauhkan Allah daripada segala kejahatan nang ada. Wa idza hanna'ta bin nikah. Nah, ini apabila kita sarwan orang nikah dan kita doakan, faqul, maka katakan, baca barakallahu fika wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khairin fi khairin. Barakallahu fika wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Wa idza qadaita ad-daina. Nah, ini bacaan apabila kita bertahur hutang. Nah, ini nang tahutang. Nah, jadi ketika kita tahutang lalu kena ada rejeki lalu bayari hutang. Nah, emangnya sudah punah tadi. Nah, ini punah sudahlah kita berilaan. Nah, lalu didoakan gasan orang nang bakas mau hutangi kita nah. Apalagi hutangnya lawas nah. Nang berjanji sebulan jadi 2 tahun. Nah, doakan. Doanya faqul lil maqdiyyi lahu, orang nang
dibayari hutangnya tadi, barakallahu laka fi ahlika wa malika. Anda aja bacanya barakallahu laka fi ahlika wa malika. Mudah-mudahan Allah memberi berkah kepada engkau, pada keluarga engkau dan pada harta engkau. Jadi itu bagus, itu doa kalau kada salah itu dibaca oleh Sayyidina Abdurrahman bin Auf itu kepada saudaranya. Izqala sallallahu alaihi wasallam wa innama jazaa'u salafi alhamdu wal ada'u. Hanya saja balasan daripada orang nang menghutangi itu adalah dipuji dan dilunasi. Jadi dilunasi, didoakan maksudnya. Fahazi adiyatun, inilah doa-doa. Jadi ini habis sudah, inilah selesai. Sudah kita sebagai penutup mungkin hari ini inilah doa-doa la yastagnil muridu an hibziha. Tiada terkaya seorang murid daripada menghafalnya. Jadi aturannya doa-doa yang ada ini dihafal, lalu diamalkan. Wa masih wadzalika min adiyatis safar. Adapun lain daripada yang tersebut di sini seperti doa-doa bepergian, wassalati wal wudu'i, doa di dalam sembahyang, doa sesudah berwudu. Zakarnaha fi kitabil haji, telah kami sebutkan akan dia di dalam kitabul haji nang terdahulu, wassalati di dalam kitab sembahyang, wa taharati di dalam kitab bersuci. Sudah ada, tinggal membulik-buliki aja lagi. Fa in qulta maka apabila engkau berkata, fama faidatud du'ai wal qada'u la maradda lahu. Apabila engkau berkata, apa sebenarnya faedah doa, padahal takdir Allah itu kada batah kawan berubah, kada kawan ditolak. Fa'lam. Nah ini jawabannya. Annal qada'a, ketahui olehmu bahwasanya daripada ketetapan Allah, raddul bala'i bid du'ai, yaitu menolak bala dengan doa. Jadi artinya menolak bala dengan doa itu salah satu daripada takdir juga. Faddu'a'u sababun li raddil bala'i, maka doa itu adalah sebab bagi menolak bala. Wastijlabir rahmah, dan sebab bagi menarik rahmat Allah. Jadi itu sabab juga sebagaimana sabab-sabab lain yang mesti kita jalani. Kama anna tursa, sebagaimana bahwasanya apa itu atursa itu tameng, perisai. Sebagaimana perisai, sababun liraddi sahmi, adalah sebab untuk menolak panah. Jadi panah itu kada jadi sampai ke awak kita karena kita ada berisian perisai. Itu sabab ngarannya, walaupun pada hakikatnya memang takdirnya kada kena. Cuma sababnya tadi ada berisian perisai. Kayak itulah juga ada orang berdoa lalu selamat daripada bala. Itu sabab ngarannya, walau hakikatnya memangnya takdirnya kada kena. Jadi bahkan doa itu tadi daripada takdir Allah. Wal ma'u sababun li khurujin nabati minal ardi, dan air itu adalah sabab bagi keluarnya tanam-tanaman dari bumi. Maksudnya ini musim kemarau, kering, berataan, bahkan kadang-kadang terbakar, lalu turun hujan, tumbuhanlah rumput-rumput dan lain-lain. Itu sabab ngarannya banyu, sabab bagi tumbuhnya tanam-tanaman. Fakama anna tursa, maka sebagaimana perisai, yadfa'u sahma, menolak akan anak panah, fayatadafa'ani, maka mereka saling tolak menolak. Jadi ini ma'arah, nang ini melawan, maka apa ngarannya, selamatlah orangnya kada kena. Fakadzalikat du'a'u wal bala'u ya ta'ala jani, maka demikianlah doa dan bala itu saling saling melawan. Walaysa min syartil i'tirafi biqada'illahi ta'ala, dan tiadalah daripada syarat mengakui qada takdirnya Allah, alla yahmilas silaha, bahwa tiada membawa akan pedang. Nabi kita
Siapa lagi yang lebih hebat daripada Nabi kada dakalon lah. Contoh tuladan utama kita toh, Nabi kita itu setiap kali berperang itu sidin memakai baju besi. Itu toh, padahal tahu aja sudah tadi, amunnya takdirnya mati aja, amunnya takdirnya selamat aja. Tapi kayak itulah kelakuan Rasulullah untuk kita contoh. Takutan mati lah, Nabi kada takutan. Nyata benar sudah kada takutan mati. Cuma kayak itulah pelajaran. Ini maksudnya nih, ada orang nang disuruh bamaskar kada hakun. Alasannya tadi gesan apa menakutan nih corona. Itu siapa nang dicontoh? Nabi kita baju besi tadi kayak itu. Jadi karena memang kayak itulah untuk menjalani syariat ngarannya. Jadi tetap kita berdoa, tetap kita jaga kesehatan, tetap kita jaga protokol kesehatan. Sudah berusaha kayak itu. Jangan sampai karena adapun misal orang tadi kami dan perang baju besi ada aja, perisai ada aja, lalu kada dipakai, itu sama dengan bunuh diri ngaranna. Aku hendak mati syahid, ya hati-hati, beda tipis-tipis antara mati syahid lawan mati bunuh diri. Wala tulqu biaidikum ila tahlukah, ada dalilnya. Beda jadinya ketika kita membinasakan diri dengan sengaja. Wa qad qala ta'ala, dan Allah Ta'ala sudah berfirman, khudhu hizrakum. Nah ini dalilnya nih, khudhu hizrakum. Artinya apa? Ambillah kehati-hatian kalian, berhati-hati tadi ya, waspada, iya nang senjata disiapakan, baju besi disiapakan, dan segalanya. Walaupun tadi amunnya mati kada ada takutan sama sekali, karena memang bahkan dikehendaki nangaran mati syahid. Wa alla yasqi al-arda ba'da basil badar. Kada disuruh juga nih, jangan menyiram tanaman, jangan disiramnya, amunnya Tuhan mentakdirkan tumbuh aja. Kada kayak itu, mbahnya disebar biji, disiram, dirawat. Artinya hidup kita di dunia ini adalah negeri syariat, kita mesti berusaha. Apa yang terjadi itulah sudah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Amunnya kita sudah berusaha, kita kada disalahkan lagi. Di negeri usaha kita sudah berusaha, hasilnya diserahkan lawan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah hasil kada mengecewakan. Apabila usaha kita maksimal, hasil kada mengkhianati usaha, insyaallah. Fayuqalu in sabaqal qada'u bin nabati nabatal badru. Ada dikatakan orang, apabila tertulis ketentuan bahwa tumbuhan niscaya dia tumbuh, artinya tulisannya tumbuh aja. In nabata apa bin nabati nabatal badru wa illam yasbik lam yambut. Apabilanya kada terdahulu tulisan kada tumbuh. Bal rabtul asbabi. Nah ini jawabannya nih, bahkan terikat antara sabab bil musabbabat dengan yang disebabkan, huwal qada'ul awal, itulah ketentuan yang pertama. Jadi ketika Allah baulah alam semesta, ketentuan pertama Allah itu adalah baulah bahwa di alam semesta nang akan diciptakan Allah itu harus ada hukum kausalitas sebab akibat. Jadi mulai pamulaan, jadi imbah diulah Allah nang pertama, satarusnya itu sebab akibat aja tak. Satarusnya sebab akibat. Jadi itu dan itulah nang dingarani sunnatullah. Jadi ketika kita mengharap sesuatu terjadi tanpa sebab akibat, itu karena jahil dengan al-qada'ul awal, ngarnya ketetapan nang pertama-tama. Karena hanya qada' nang berikutnya disesuaikan lawan al-qada'ul awal tadi, sabab. Dan sabab-sababnya itu tadi kawa dipelajari secara ilmiah. Dan makanya orang nang kada beriman, inya dikiranya sabab itulah nang menghasilkan akibat, dikiranya kayak itu. Jadi makanya ini digabungkanlah antara iman, keyakinan kita lawan ilmu pengetahuan.
Agama Islam itu adalah agama yang paling sesuai lawan iman, sesuai lawan ilmu pengetahuan, kada ada yang bertentangan. Bal rabtul asbabi bil musabbabat wal qada'ul awal alladzi huwa kalamhil basar au huwa aqrab. Nah, itu di dalam Al-Qur'an. Innama amruna wa ma amruna illa kalamhim bil basar. Nah, itu nang lebih daripada napa seperti apa ngaranya kedipan mata atau bahkan lebih dekat daripada itu. Napa itu tadi? Iya itu tadi ketetapan Allah bahwa segala sesuatu itu adalah melewati hukum sebab akibat. Itulah disebut nang sunnatullah walan tajida li sunnatillahi tabdila. Walaupun kena amunnya Allah Ta'ala nang jarang-jarang mahandaki berubah kawa untuk sekadar menunjukkan bahwa hakikatnya inya juga nang dibalik semua itu nang maaturnya. Nah, jadi maka lalu karena ada perkara nang disebut dengan amrun khariqun lil adah. Nah, tetapi itu perkara nang jarang-jarang terjadi ketika diperlukan mukjizat bagi nabi-nabi, ketika diperlukan karamat bagi para wali-wali. Nah, itu hanya nangka itu. Adapun di luar daripada itu kembali kepada normal tadi sabab akibat. Walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Wa tartibu tafsilil musabbabat ala tafasilil asbab ala tadrij. Dan susunan perincian yang disebabkan akibat inilah atas perincian sebab-sebab alat tadrij itu dengan berperlahan-lahan. Wat takdir dan ukuran-ukuran huwal qadar, itulah arti qadar. Nah, ini qadha dan qadar. Jadi kalau Imam Ghazali itu qadha itu iya tadi nang napa ngarannya kalamhil basar tadi, lalu kayaknya perinciannya satu persatu dengan hukum sabab akibat ini tadi, itulah yang disebut qadar. Walladzi qaddaral khaira qaddarahu bisababin. Dan Allah yang mentakdirkan kebaikan, Allah mentakdirkannya dengan sabab. Orang ditakdirkan Allah alim kayak itu tolah, maka ketentuannya itu mulai halus, ini sudah diarahkan oleh kuitannya gesan mengaji, lalu orangnya dasar cangkal mengaji, betamuan paguruan nang alim juga dan seterusnya. Kadang nang tahu-tahu alim seorangnya kayak itulah nang lain-lain itu misal tah. Nah, jadi seluruhnya itu satu paket tadi, mulai kuitannya nang memang minatnya mengarahkan anak ke pesantren. Si anak sendiri nang paham tujuan abah maasi lawan kuitan, betamuan lawan guru-guru nang alim-alim juga, itu satu paket, itulah takdir ngaranna orangnya alim. Kadang nang sakulahannya lain, nang dituntut lain, pangulir belajar, tahu-tahu alim, kada kayak itu caranya. Salah mamamnya amunnya takdirnya alim aja biar aku guring. Nah, itu bongol ngarannya tuh. Kada kayak itu. Walladzi qaddara syarra qaddara walladzi qaddara syarra qaddara lidaf'ihi sababan. Dan yang mentakdirkan kejahatan mentakdirkan juga untuk menolak kejahatan itu sabab-sabab. Jadi Allah mentakdirkan ini kejahatan, tetapi penolaknya ini ada juga ketentuan Allah itu. Fala tanaqudha baina hadzal umur, maka tiada pertentangan sabujuran itu bagi orang nang paham. Jadi kita nih manusia nih antara dua aja, ada nang paham makanya percaya dan yakin, kada ragu-ragu. Ada nang kada paham nih umpati lawan nang paham. Karena akalnya kada banyak, aku kada paham aja, nah sudah umpat lawan nang paham aja. Nah ngalih benarnya sudah kada paham, kada percaya palang lawan nang paham. Mahwal seorang jadinya berapa kali luput. Sudah jahil tapi kada hakun mau umpati nang alim. Fala tanuqudha baina hadhil umur inda manin fatahat basiratuh. Bagi orang nang terbuka mata hatinya, ya tadi bagi orang nang paham itu jelas saja, kada bingung lagi, percaya benar sudah. Bahkan orang nang sudah terbuka hijab sama sekali makinnya kayak itu makinnya. Summa
fit du'ai minal faidah ma dzakarnahu fi zikri. Kemudian di dalam doa itu ada lagi faedah nang lain sebagaimana nang telah kami sebutkan di dalam bab zikir. Fa innahu yastad'i hudural qalbi, karena itu mengundang hadirnya hati ma Allah, wa huwa muntahal ibadat. Dan di dalam doa itulah hati kita kawa hadir kepada Allah, itu sudah puncak daripada ibadah. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam, oleh karena itu bersabda Rasulullah, ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu adalah otaknya ibadah. Wal ghalibu 'alal khalqi, dan kebanyakan manusia ini alla tansarif qulubuhum ila zikrillah, tiada berpaling hatinya kepada zikrullah azza wa jalla illa inda ilmami hajatin wa irhaqi malammatin, kecuali ketika kita ada disentuh oleh hajat, ketika pengaruhnya ditumpahkan kesulitan, ketika kita berada di dalam kesulitan hanyar kagenangan lawan Allah. Nah, di waktu berdoa itulah mudah kita fokuskan konsentrasi hati kepada Allah. Fa innal insana idza masahu syarru fadhu du'ain arid, karena manusia itu apabila disentuh oleh kejahatan maka dia berdoa panjang lebar. Fal hajatu tuhwiju ila du'a, maka hajat itu menjadikan kita berhajat kepada doa. Wa doa yaruddul qalba ilallah, dan doa itu mengembalikan hati kepada Allah Ta'ala bitadarru wal istiqanah, dengan merendahkan hati. Fayahsulu bihi dzikru, maka hasillah dengan itu zikir allazi huwa asyraful ibadat, yang zikir itu adalah semulia-mulia ibadah. Walidzalika sara al bala'u muwakkalan bil anbiya, itulah diantara hikmah kenapa maka nabi-nabi dan ulama-ulama para wali-wali itu banyak dapat bala, supaya mereka selalu hatinya lawan Allah, supaya bersandarnya lawan Allah, ingatnya lawan Allah, zikirnya lawan Allah, jangan tapi putus. Muwakkalan bil anbiya alaihi wasallam sumal auliya sumal amsal fal amsal, li'annahu yaruddul qalba bil iftiqar, karena segala bala itu mengembalikan hati supaya kita berhajat, wa tadarru merendahkan diri ilallahi azza wa jalla, wa yamna'u min nisyanihi, dan mencegah kita daripada lupa kepada Allah. Wa ammal ghina, adapun ketika kita terkaya, sarabanya man awak sehat, duit banyak, fasababun lil batar, itu adalah sebab bagi batar, itu yaitu apa ngarannya lelawanan syukur, tiada syukur, takabur lah, sombong. Fi ghalibil umur, pada kebanyakan perkara. Fa innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna, karena manusia itu melewati batas apabila sudah merasa kaya. Fahadza ma aradna an nuridahu, maka inilah yang kami kehendaki akan kami sampaikan min jumlatil azkar, daripada sejumlah zikir-zikir wa da'awat dan doa-doa. Jadi ini habis sudah, ini alhamdulillah hari ini kita terakhir daripada kitab yang ke-9 di jilid yang pertama. Jadi tinggal satu kitab aja, kalau kada salah kitabul aurat ngarannya, kayaknya tinggal wirid 24 jam. Dan sesudah itu, sesudah tuntung kitab aurat, maka selesailah juz yang pertama. Mudah-mudahan kita diberi Allah panjang umur lah sampai tuntung jilid pertama. Bahkan amun nyakawa kita sambung kayaknya jilid nang kedua ulang, karena jilid kedua nang belum tak baca sama sekali. Jilid 3 kita baca hari Sabtu, jilid 4 dibaca hari Selasa. Nah, jadi menyakawa jilid 1 dan 2 itu dibaca hari Jumat. Wa amma baqiyatud da'awat fil akli was safar wa iadatil marid wa ghairiha, kemudian kena ada lagi yang belum, yaitu doa ketika makan, doa ketika bepergian, doa ketika menjenguk orang sakit dan lain-lain. Itu fasatati fi mawadhiha, insyaallah akan datang pada tempatnya masing-masing insyaallah taala. Wa 'alallahi at-tuqlan, dan ke atas Allah lah bertawakal. Nah, jaza selesai akhirnya lah Kitabul Azkar wa Da'wat bi kamaliyatluhu, insyaallah taala Kitabul Aurat. Nah, insyaallah akan datang Kitabul Aurat. Walhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang masih ada ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya, dan dari negeri kaum muslimin pada umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit, mudah-mudahan disembuhkan Allah dengan segera. Yang meninggal dunia, mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala
kebaikan dan ibadahnya, amin rabbal alamin. Ala hadhihi niyat ala kulli niyatin salihah ila hadratin nabi wal ibadil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من أحوال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك بكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيب معلمنا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة الفاتحة ورحمة الفاتحة فرج الهم يا كشف الغم يا من العباد يغفر يرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا عن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والسنة والفتن والفحش والمنكرات والسيوف المختلفة والشديد والمحن والظهر منهم وبطن وسوء خاتمة عن بلدنا هذا خاصة عن بلد المسلم اليتيم عمه برحمتك ارحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله لا قوة إلا بالله.